Кам лайӑхрах кирпӗч хума пултарать, ҫӳҫ хитререх касать е тутлӑрах кукӑль пӗҫерет. Республикӑра 8-мӗш хут ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫамрӑк поварсемпе кирпӗч хуракансем, тимӗр хӗртсе шӑратакансем, штукатурсемпе ҫӗвӗҫсем ӗҫ профессийӗсен 63 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн сумӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫакна ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пыни те, чемпионатӑн професси тӗсӗсем хутшӑнса пыни те ҫирӗплетет. Шупашкарта иртекен ӑмӑртӑва кӑҫал Раҫҫейри 7 регионтан 600 ытла ҫамрӑк ӑста хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен ӗҫне 430 яхӑн эксперт хак парӗ. Кӑҫал пуҫласа ку чемпионатра 50 ҫултан аслӑрах ӑстасем те тупӑшӗҫ. Ӑсчахсен ӑсталӑхӗ проект шайӗнче вӗсен ӑсталӑхне 5 компетенципе палӑртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫтарӑннисене чемпионат уҫӑлнипе саламланӑ май ӑмӑртусенче миҫемӗш вырӑн йышӑнни ҫеҫ мар, хӑвна кӑтартни, ӑсталӑха ҫирӗплетсе пама пӗлни кирлӗ терӗ. Ӑмӑртусене Шупашкарти техникумсемпе колледжсенче, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче йӗркелӗҫ. WorldSkills чемпионатӑн регион шайӗнчи ҫӗнтерӳҫисем ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине кӗрессишӗн тупӑшӗҫ. 2020 ҫулта вӑл Кузбасс тӑрӑхӗнче иртет.